Waziri kapvatsi una laiho, lidjuliziwa ezadjiri ho mdjini Vuvuni, ze ntsu zapvira zinu na ngiyo mbenufu ka le suala linu, e procureur de la République halitekeleza ufungwa ma journaliste na hamba Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama kawaida, le baraza la mawaziri lionana usiku wa leo, ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, ili uhadisi ma, ili ujadiliana harumwa masuala mbali na mbali yahusu omwendeleo usoni wahe ntsi. Miongoni mwa masuala ikao ndo yatwaliwa usiku wa leo, yahusu ye tumu ya Ramadhani idjao, holiho ngaridjuao uka uwo wakati ikao owakomori pia, he imani yahao ne dini yahao, wohandza wake na nafasi za shahula. Apvo nge leo, miongoni mwa masuala yakao hadisiwa apvo, ndila suala lahusu shahula sha hunu Komori, isho ikao ngarilimao, isho ikao si urumia hakuu o wakati waho mwezi unu. Ili wandru watwalie namna ikao owakomori, harumwa o mwezi mtukufu unu, washinde wahundre shahula ha urahisi, le shahula reshereo. Apvo nge le suala ilo lihadisiwa, ulawana na mpango ikao ufanyishiha nkado zindji, riuonao mpango wa foire wa uhuza ezilimo za kishahula, ikao zofanyishiha nkado zindji, ha uvira harumwa ze CRDE. Donc, rifikiri ya ukaya harumwa o wakati uwo wahe tumu uwo, ngapvadjoka zindo zidjoshinda zirenge ntsu 15, harumwa ze ntsu 30 zahe etumu, zindo ikao eze shahula zidjoka uhuzwa apvo, na wadjao na shereo, ngazidjoka harumwa bei hafifu, hapvo ikao e sirikali ngwadjora muhono poshoni, wasaidie ili ze bei zike hafifu, harumwa ze ntsihu izo. Apvo ngaridjodja na maelezo zaidi, hosoni renda wiyo. Halafu wadjau, suala ikao lihadisiwa apvo, ndo utria nvuu ino rambwa Office Comorien des Produits de Rente, ha ulinika nafasi ya ushinda lifanye ze hazi zazo, ikao ngaridjuao ukaya le shirika linu, ama hale pvwakaya ofisi ya Lavani bahi, apvaha kaitsi ofisi ya Lavani bahi, sha ifanywa ukaya nde zilimo ikao ngarizihuzao pvondze, nde le djuzo la pvondze lahe le zilimo zahatru, ani yo nde lavani, yo nde karamfu, yo wadjau nde langilangi, na zilimo zasa zidjao, hama nde gingembre apvaha ngailimwao haku haku na ngayandziwao, namna ikao ngaaminio ukaya ngaridjoshinda rido ihuza, ani singiziu, ngaridjoshinda rido ihuza pvondze. Na bundjilio muhimu lahusu wade wa diabète, lidjofanyishiha o mwezi wa juin, harumwa entsi yahatru, lidjotsanganya entsi yahatru na baadhwi za ntsi, ikao harumwa shama shahusu wade uwo, na le bundjilio ilo ngalidjotsanganya Komori, Burkina Faso ne Mali, na ngalidjofanyishiha o mwezi wa juin harumwa entsi yahatru. Suala la mwiso lihusu hali ndziro ilo harumwa le shirika la ONICOR, sha hama nde heli lahambwa harumwa le baraza la mawaziri, le suala linu ngalidjo uridi liredjeilwa. Apvo ha muhtaswar mufid, yaone masuala ikao yakaya harumwa le baraza la mawaziri, baraza la mawaziri kapvatsi una laiho, lidjuliziwa ezadjiri ho mdjini Vuvuni, ze ntsu zapvira zinu na ngiyo mbenufu ka le suala linu, e procureur de la République halitekeleza ufungwa ma journaliste na hamba ngapvo enquête ikao ibulwa. Marahaba.